Ja me oleme praegu Eesti Apostlik-Õigeusu Kiriku Kirgupüha Suurkannataja Sina Iida kirikus. See kogudus asutati 1852. aastal. Ja ta on nagu enne seda suurt massilist lainet, mis oli enne 19. sajandi lõpus ja 20. alguses. See kirik on kolmas kergus. Algus ehitati kerge puukirik, siis ehitati natukene tugevam kirik ja siis 1879. aastaks sai valmis see kirik. Selle maa nii surnuaiale kui ka kirikule annetas kergu mõisaproua Sina Iida. No, võib arvata ka, et siis see ajendas ka pühendama ta ja pühitseda, et ta on pühitsetud suurkannataja Sina Iidale. Õigeusu kirikus on kujusein, ikonostaas kreekapäraselt ja ta eraldab ütleme meile tajutavat maailma tajumatust maailmast, kui teised kirikud on selle ära unustanud, et me oleme kahes reaalsuses, tõelisuses korraga, eriti on see Euharistial, tänupühal, tänuteenistusel, siis see kujusein ehk ikonostaas eraldab seda maapealset osa taevariigist. Ja need ikoonid seal peal selles seinas kujutavad oma elu pühaks elanud ja meile oma usus eeskujuks olevate isikute kujusid. Algselt oli kirik hämar, pime ja nende ikoonide ees põlevad õlilambid selleks, et valgustada seda pühadust. Need ikoonid siin on juba kahjuks rohkem maalilaadsed, aga ikkagi nad kujutavad seda, sest ega inimene ei suuda täiuslikult luua ka see, mida ta ka sellesse kirikusse on loonud, see on ikkagi tema püüdlus. Ja me teame, et kõik ei tule alati kõige paremini välja. Aga ka meie ikkagi nimetame neid ka siin ikoonideks. Ehk see on see, kuidas need pühaks elanud paistavad olevat taevariigis. Ja meie usume ja see on meie usu alus ka, et sellel tänu teenistusel, tänu sööma ajal on nad kõik koos meiega ja kui seda ei ole, siis ei ole ka liturgiat, ei ole teenistust. Siis on ta lihtsalt teater. Et mina elan ka selles kindlas teadmises juhus. Keskel on kuninglikud uksed. Kuninglikud on sellepärast, et taevane kuningas Jeesus Kristus siseneb selle kaudu altarisse nii sõnana kui ka ohverdus aseesemetena ja väljub siit Jumal sõnana läbi kuninglike uste ja oma ihu ja verena füüsiliselt, et kinnitada usus oma kogudust, oma rahvast. Sellepärast on nad kuninglikud uksed. Nendel ustel on kujutatud Neitsi Maarja rõõmukuulutamist ja nelja evangelisti. Uksest, kui nüüd meie siit poolt vaatame, siis meie pool paremal käel on Kristus oma taevases tõelisuses ja vasakul on ta oma ihulises tõelisus, oma sünnitaja süles. Me ei saagi öelda, et Kristus on sündinud inimeseks, ta on lihasse saanud, sest ta on sündinud enne kõike aegu isast. Et me ei saa rääkida, et Jumal sündis, ta sai lihaks. Ja siis on veel teenimiseks vajalikud kõrvaluksed, nad on praegu kinni. Need on siis diakoni uksed, nagu me neid kutsume. Ja seal on kujutatud siis peaenglid Gabrieli ja Miikaeli. Kuninglike uste kohal on kõige olulisem sündmus. See on see, kuidas meil tekib Jumalaga osadus, sest Jumal ise ennast andes oma ainusündinud poja, kes lihasse kehastus selle ohverduse kaudu ja see liidab
üheks taevase ja maise tõelisuse. Sellepärast on kuju seinal ikonostaasil see kesksel ja pea kohal. Sest kui seda ei oleks, siis poleks sellel kõigel nagu enam tähendust. Ja siis temast kõrval üleval, ülemisel real on kiriku nimepühak. Siin on siis suurkannataja Sinaida. Ja siin oli üks teine ikoon, aga seal on praegu saatse Vassiili. Aeg on teinud oma töö, osad asjad oskavad kuhugi mujale paigutada. Ma kahjuks ei tea, kuhu. Kujusein on algne. Aga lühter, siin oli sõja ajal sai kirik tabamuse, tornid purustati, kell kukkus alla ja ka see lühter kukkus puruks. Tema üksikud säilmed on alles, aga temast enam midagi teha ei anna. Ta on puru. Ja siis muinsuskaitse loal, kuna need detailid vedelesid Lelle kirikus, kappides ja nurga taga ja ütleme nagu koli. Nii ma palusin nende luba ja nii siia lühter siia tekkis. Rahvas peab seda oluliseks ja eks teda on suurtel pidulikil hetkedel, on hea ka, kui saab kiriku valgeks teha. Noh, algkirik ristis põhimõtteliselt kahel korral aastast. Nendest kõige olulisem oli ülestõusmise pühade öösel. Ristiti ainult täiskasvanud, nagu me teame. Hiljem Konstantinus ajas saadik, kui meie kirikusad ütlevad, et kirik läks maailma, ehk ei olnud enam maailmast välja tõrjutud, siis hakati ristima ka lapsi. Sellel on väga palju erinevaid põhjuseid. Ja täna me siis põhimõtteliselt toimetame ju seda praktiliselt lapse sünnist, kui see vanematel on selline soov. See ristimine, mis siin toimus, oli tegemist täiskasvanud naisterahvaga. Ja noh, kui me nüüd võtame päris tõsiselt usku, mitte ei võta teda kui mingit seltskonna koosolemise vormi, seltsielu vormi, klubielu vormi, vaid võtame tõesti kui Kristust, Kristuse järel käimist, oma risti kandmist, siis on selge see, et täiskasvanud inimene on ainult endale võimeline aru andma, millega ta tegeleb. Et seepärast ka mina arvan isiklikult pean õigeks täiskasvanud inimeste risti. Esmajärjekorras. No selleks, et lapsed kasvaksid peale ristimist, usuvaimus on ristivanemad. No sellel on aegades olnud väga oluline ja väga praktiline ka tähendus ka, sest kui me tänapäeval suudame oma elu, füüsilist elu kaitsta igasuguste vaktsiinide ja meditsiini imedega, siis vanasti veel üsna hilja aegu ei oli üsna tavaline see, et peresse sündis 5-6-7 lastega kaks kolmeid elama. Suute kasvasid täiskasvanuks, nii et see ja ka vanemad võisid väga kergelt otsa saada. Surm oli ikkagi igapäevane asi, mitte hirmu äratav erakordne sündmus. Ja seetõttu ka risti vanemad, kes siis nagu olid ka võtsid ka põhimõtteliselt vastutuse nende laste eest. See oli väga oluline. Tänapäeval jah, meil ei ole seda enam sellisel tasemel. Me näeme tänast maailma vastates küsimusele, miks inimesel on vaja Jumalat. Me näeme tänases maailmas, kuhu inimene ilma Jumalata jõudnud on. Siis ma ütleksin niimoodi, et see on üks kõige pimedamaid aegu praegu selles ajatsüklis. Me ju pühakirjast lugedes loeme tihti seal ütlemest, et kuni aegade lõpuni. Ehk aeg on tsükliline. Ta algab ja ta lõpeb. See särasilmne, naiivne progressiusk, see on viinud meid sügavasse hingelisse ummikusse. Kui me tuleme õigeusukirikusse, idakirikusse, siis meie jaoks on olemas ka ära arvamatu, ära mõõtmatu, tajumatu, tunnetamatu reaalsus, tõelisus. Ehk meie näeme oma enda elu ja oma käitumist
siis ütleme niimoodi pateetiliselt jumalikus valguses. Ehk aegade ülestes seadmistes. Nende vastu eksides jõuame me väga kiiresti ummikusse. Kui nüüd vaatame siis viimase aastakümnetega seal eelmise sajandi teisest poolest on hüppeliselt ja katastroofiliselt kasvanud psüühiliste häiretega ja ka psühholaatiliste häiretega inimeste hulk. Sellepärast, et neil puudub võimalus tulla pihile, saada vaimulikult nõu juhatust just selles aegade üleses perspektiivis. Ja kui see ära kaob, siis inimene ise neid probleeme lahendada ei suuda. Ja sellepärast inimene vajabki Jumalat. Et näha oma elu mõtet, ütleks siis võib-olla väga nii pateetiliselt. Mulle kunagi üks minu eksitaja ütles niimoodi, et ega mees ei ole siia ilma asjale tulnud kükitama. Ta peab midagi tegema ka. Kas ta peab siis tegema seda, et tal peab olema ilus naine ja palju raha ja uhke auto ja kuhu ta sellega sõidab siis? Ma olen matnud mitusada inimest ära ja ühelgi kirstul ma ei ole ühtegi taskut näinud. Midagi kaasa võtta ei saa. Ja siukene tänapäeva irvhammaste ütlemine on selline, et elu on teekond sündmusmajast surnukuuri. Ehk füüsiline elu iseenesest tundub olema absurdne. Milleks? Me elame nagu biomass. Sünnime, vegeteerime, ehk toimetame oma füüsilise eksistentsi nimel ja siis me kaome. Kas inimene, kellel on hinge antud rohkem tajuda kui ülejäänud loodul, on siis ainult selleks või? Minu arust küll mitte. Ja kui me keskendume sellele ainult sellele ainelisele maailmale, sellele, nagu meile tänapäeval ikka on väga püütakse selgeks teha, et me peame olema edukad. Selles mõttes, et saame järjest paremini hakkama endaga, aga füüsilises maailmas. See viib meid kaugele jumalikust aegade ülesest perspektiivist. Meil ei ole enam võimalust näha oma ligemest teist inimest. Teda armastada, teda teenida, sest me peame olema ise edukad. Ja täna me elame sellises küünilises maailmas. Tahate või mitte, ta nii on praegu. Ja kirik, meie ütleme selle kohta kreekakeelse sõnaga eklesia, ehk need inimesed, kes ise omal tahtel tulevad kokku Jumala teenimiseks. See on selleks ja see on vaja regulaarselt, sest meie loodud maailmas oleme allutatud pidevalt selle maailma kiusatustele. Ja me teame ju ise, kui me oleme midagi ka head saavutanud, ma mõtlen vaimses mõttes, ja jätame selle sinna paika, siis järgmine hetk, ja mõne aja pärast me märkame, et me ei mäleta enam sellest midagi. Sellepärast on vaja tulla ja pidevalt uuendada ennast selles usus. Seda õigeusu kirik sõna otseses mõttes pakub või annab. Sest igal liturgial pühitseme me tänusööma aega ja taas ühineme Jumalaga. Tema füüsilisel kujul. Sest kõik Jumala teenistused algavad meil ka kodused palved, hakkavad palvest taevase kuninga poole, Jeesuse Kristuse poole. Ja me ütleme niimoodi, et taevane kuningas, sa trööstija, sa tõevaim, kes sa kõikel oled ja kõike täidad. Tule ja ela meie sees, sa headustallik. Puhasta meid kõigist pahedest ja päästa meie hinged. Ihu on nagu nii surelik, aga hinge päästa. Kas me müüme oma hinge selle maailma ahvatlustele, anname ära mõnede tühiste maiste väärtuste eest, mis nagu nii kõik pudenevad sõrmete vahelt, või siis me pühendame oma elu sellele ajatule eesmärgile ja tehes seda siin, sellega tunnistust andes, et me ka teenime oma ligemest, näeme tema häda ja õnnetust, oleme tal abiks.
See on kõik raske ja pikk teekond, lihtsam on seda eitada. Selle pärast käib rahvas ka kirikust täna mööda. Sisse tulla paljud ei julge. Siin samas lähedal elab inimene, kes nii tore inimene, aga kirikuksevalt sisse tulla ei julge. Ta on teiste aitaja. Ta tegeleb just selliste asjadega, mis on kristlik alastustegevus. Aga kirikukse sisse tulla ei julge. See piir on südame sees, sest kui ma juba kord astun, siis tagasi teed ei ole enam. Ja me just lugesime Matteuse evangeeliumis, kus Jeesus sõitles neid linnasid, kus ta oli annud tunnistust taevariigist, teinud imesid ja ütleb nendele linnadele niimoodi, et teie tulevik on hullem kui Soodomal ja Gomorral, sest nemad ei teadnud, millega nad riskivad. Teile on antud tunnistus, te teate ja te teete ikka edasi. Nii et see võib olla üks põhjus, miks inimene ei julge tulla kirikusse, sest kui ta on juba kord tulnud, siis see süda hakkab sees närima, see valu ja see, et noh, ma ju teen midagi teisiti, mida ei peaks tegema. Selleks on kirikut vaja, me peame olema olemas. Kui täna inimesed käivad kirikust mööda, neil on meelepärasemad igasugused lööklubid ja muud lõbustusasutused ja selline, noh, ütleme, elunauding. Siis mis seal ikka? Ega ükskord saab see pidu läbi, aga siis on ju vaja, et kiriku uks oleks veel lahti tehtud. Siis on lootust, sest meil on ju meeleparandus pöördumise näiteks ju too teine röövel, kes, kui nad kahe kolmekesi risti löödi Jeesus keskele, üks röövel pilkas, aga teine ütles, et meie ei ole midagi head siin elus teinud, ainult kurja, ja pöördus Jeesuse poole, et mõtle mu peale ma taevariigis, ja temast sai paradoksaalsel kombel esimene pääsenu. Sellega ja kusjuures see toimus situatsioonis, kus tema surmamine, tapmine oli ju täide viidud. Ainult, et surmi on saabunud veel. Et see oli see kõige viimasem hetk, kus tulla meeleparandusele. Edasi on juba meie jaoks ka, kui see meeleparanduse hetk on olnud, siis ju algab väga ränk ja raske tee. Sest kuidas me meie isa palve lõpus ütleme, et ära saada meid mitte kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast. Seda palvet me liturgias ütleme, tänapäeval on ta kahjuks väga, noh, mõkene. Noh, ütleme, seda ei mõistetagi, sest ta on palve, mida meie ütleme siis, kui Kristus on juba meie keskel, annid on pühitsetud, Kristus on füüsiliselt meie keskel. Ja siis saavad need sõnad aru saadavaks selle tähendus, sest kui me olles oma südametega taevariigis, ütleme, issand, et ära saada meid kiusatusse, ehk siia maisesse maailma, sest siin me ilma sinu abita ei jää püsima, vaid päästa meid ära kurjast. Et see on tegelikkus. Me kahjuks, minu tee ei ole ka Kristuse juurde olnud selline, noh, ütleme, kiire ja sirge. Mul on antud aega sügavalt kasvada ja asjad enda jaoks selgeks mõelda. Et kui me teeme sellest endale mängu, siis ei ole sellel mõtet. Mingem teatrisse. Seal on puhvet, seal saab head ja paremat. Ma ütlen niimoodi naljaga pooleks. Ja etendus on ilus. Ja. Aga kui me tahame saada päästetud, siis me tuleb tulla kirikusse ja tulla päriselt, mitte lihtsalt, et oi, ma olen nüüd ristitud, halleluja, see ei vii mitte kuhugi. See on enese petmine.